インターネットの皆さん、こんにちは。今日はですね、XG のフルリリースの日が来たので、New DNA アルバムの残りの曲、2曲残ってるので、それを残りを聞きたいと思います。よろしくお願いします。Hello, people of the internet. Good morning, good afternoon, good evening, happy Wednesday to all. XG's full release day is here, and I believe we have two more B-sides to check out off of the album, so we are going to do just that. We're going to be listening through the remaining songs from the new DNA album, so let's get into it. タイトル曲と、プレリリースで落とされた3つのMV も見て、これ僕の XG の初めてのリリース自体なので、たくさんのことを習ってると思いたいですが、いや本当に XG っていうグループは怖いですよ。音楽のレベルとかもすごい高いですが、一番怖いのはどんだけ XG の出す曲が自分の好みの音楽のスタイルじゃなくても、ちょっとずつこの XG っていう世界に吸い込まれるっていうのがすごい怖いですよ。いつ完全にこの XG の音楽の中で巻き込まれるのか分かんないっていう、そこが怖いですよ、自分的には。This is my first proper era with XG, and it's been a nice learning experience, whether it's, going through the various pre-release MVs or even the MV that dropped today. The one thing that terrifies me about XG is that regardless of if the song they drop is to my musical tastes or not, I just get sucked in slowly but surely. Every single era, every single release, every single song that I hear from them. And I have no idea when I'm just going to be completely engulfed by XG, and that terrifies me. But that's enough waffling for me. Let's get into the music. DJ, roll the intro. .僕日本語でアルバムを聴くのって確か N サインのデビューアルバム以来なんですが、僕のこのアルバムパーティーみたいな初めての方の説明ですが、このチャンネルのビデオのタイムラインのところで何の曲を聴いてるかでチャプターを分けしてあるので、聴きたい曲にスキップしたい方は、先にこの下のタイムラインを見て先に飛んでください。For those of you who are new around to these album parties, the timeline below is going to be chapter based off of whatever song we're listening to, so you can skip ahead at your own pleasure. There are only 2 songs, so this should be not too long. But as that is the case with pretty much every single one of my MVs, or not MVs, album listens, so note that. We have 2 songs. 今日は残りの2つの曲。HESONOO と xgalx. HESONOO and xgene to check out. So we're going to do just that. Let's start with HESONOO one time. I couldn't find lyric video for this, so I'm going to guess it's like an intro, like story piece rather than a proper song. Also, given that it's less than a minute long. この曲はもう歌詞付きのビデオを見つけられなかったので、多分これは歌詞なしのちょっとストーリー用のイントロ曲と思うので、これを聞いて XG になった時にはリリックビデオに飛ばすので、最初HESONOOいきましょう。ポチッ。Space theme? 宇宙テーマ? 7. Life forms detected. Accessing. Hibernation deactivated. Landing sequence initiated. Oh, that's it. 早ってっきりなんかこれ
この最初のこのヘソノの話聞くと本当になんか映画のトレーラー感ありますね。このすごいドーンとくるドラマティック感っていうの、このナレーション付きでなんか本当にこの映画の話をしてるみたいじゃないですか。That went so quickly, but the little snippet that we got very much, cinema trailer vibes. Dramatic soundtrack, background narrator, nature sounds, dramatic riser at the end. It's got that kind of vibe, doesn't it? I was wholly under the impression that we were gonna get kind of like a definitive ending to it, purely because it did give off that kind of like cinema trailer vibe. So I figured we were going to get like a nice long drawn out note at the end, which would then transition into the next song. I didn't think it ends so abruptly. てっきり頭の中ではこの映画トレーラー感で綺麗に最後のドーンっていう大きい音があって長いフェードアウトがあって次の曲に行くのかと思ったけども急にドンって早く XG に切り替わったらちょっとびっくりだわ。っていうことは XG はやっぱりこの宇宙のテーマ使うのかね。僕はこういうグループ XG だけじゃなくて本当にグループ的にこういうストーリーがついてるとそんなによくフォローしてないんですよ。僕もう昔からルーナの日本語名前なんだっけ、今月少女だっけ、ルーナイダレソニョすごい好きでフォローしてるんですが、80s とかもそうだけどストーリー感が一切わかんないんですよ。もう真面目に考えたことないので。なのでこういうふうに XG のこのHESONOOみたいなイントロ曲でこの宇宙観のセッティングをドンと出すのはもう問題ないですよ。自分的にはそんなに気にしてないので曲だけなので頭の中は。ですがでも宇宙のコンセプトは結構かっこいいですよ。I've never been a big lore head. For reference, like I'm a big Luna fan, and even with Luna, I never once even attempted to learn the Lunaverse lore. It's just never been like a thing that interested me. I'm very much a music first kind of person. So like if XG's concept is kind of like this whole extraterrestrial space thing, all the power to them. I love a space concept. Will I be paying too close of attention to it? Probably not, but that's nothing against the group. That's just my personal interest, so no worries there. では、じゃあ今日の最後の曲 XG に行きましょう。Last song, XG, let me cue up a lyric video real quick because I do know one exists. では行きましょう。これ XG の XG。このリリックビデオは K-POP コミュニティ内ですごい有名なこのザティ・ファラニーさんのカラーコードビデオで進みましょう。Lyric video courtesy of the ever reliable Zati Farani. This dropped. I saw it in my sub box earlier today, and it fit perfectly. Usually don't hop onto lyric videos like this, but it also kind of helps me to learn the members' voices and things like that. So let's get to it. XG's XG. Here we go. Another short song, minute 30. Beta testing. No job to go hard and blessing. Alpha 2, mega level, set it off. Ain't nothing that gimmicks, we gon' be on it, keep it 100. We don't hate it, whether you ready or native. Planning to rate it, all day, nigga, do is flame it. Coconut is a menace to society. I like that. Have Harvey kind of break up the flow with the slower flow, but then go Maya and Coconut back and forth with similar flow cadence. My girl Chisa, Chef Chisa. Ooh, Julia's got a nice voice. Give me my harmonies. And that's gonna be it, isn't it?
Oh, that is criminal how short this song is. いや、こんないい曲をたった1分26秒で切るっていうのはあかんよ。こりゃないよ。おー。でも、たった90秒以内で曲をこういうふうに曲を出すっていうのはもう、本当にこれ曲聴いただけで、はい、これ XG ですっていうの分かりますよね。Even with a song that's less than 90 seconds long, you listen to it, oh, XG song. You get the absolutely filthy rap verses that start, and then you finish it, cherry on top, the smoothest of vocals. Oh, it really is the full X. This is like a TLDR of XG for me. いや本当にこれ90秒以内で XG はどういうグループですかって聞いた方にはこの曲ですよ。もうこんな顔をつけたくなるラップで始めて、ラップのフローも速いフローから遅いフローからリズム感もわざわざ4拍子から外すリズム取ったりとか、それで最後終わらすのがこんなスムーズな綺麗なボーカルでもうたまげたわ。はあ。いや本当に分かりますけど、この最近のこのストリーミングメタっていうの、この曲がストリーミングプラットフォーム用にどんどん時間が短くなっていくっていうのはすごいちょっと悲しいですよ、自分的には。僕この時からずっと80年代の曲とか聴いてたので、まあ曲が3分半4分5分とかまで伸びるっていうのは普通だったじゃないですか。古い曲の分かる人は分かりますと思うけど。でも本当に最近の曲、アルバムが例えば B サイドもタイトル曲も2分半クラスとか2分クラスでパブリッシュされるっていうのは本当に悲しいですよ。The streaming meta, I know I've mentioned it a couple times on various album listens, but the streaming meta makes me so sad because I'm someone who grew up on 80s music where, songs would range like average around 3.5, 4, 5 minutes long, and like no one would bat an eye. So seeing songs and like groups drop full albums or like EPs where songs don't clock over 2.5 minutes makes me so sad. I know XG's got longer songs on this album, just the fact that like it's so short. XG is such a cool song because it showcases the charms of XG in such a small package. But with a song this good, and the fact that they ended on that vocal harmony like that is a crime. In fact, I like it so much we're going again. このボーカルセクションで終わらすっていうの自分的にはもう悲しいですよ。ボーカルすごい好きなので。だからもう一回ちょっとボーカルのところ行きます。Nah, like synchronize and the Chisa and Juria together. Oh my goodness, that's a fun time. このシンクロナイズっていう、この Q からチサとジュリアのドゥアルハーモニーで曲を終わらすっていうのはすごいですよ。もう鳥肌立つぐらいの綺麗なハーモニーですよ。なんかもっと XG の曲欲しいですよ。もう一個一個ちゃんと綺麗にプリリースの MV を見て、タイトル曲の MV も今日見て、これで最後の2つの曲聴いたのはいいですが、もっと曲欲しいですよ。いやでもこれが自分的に初めての XG のフルリリースっていうの。XG のことは昔から知ってたんですが、ちょっと真面目に XG の曲聴いたっていうのは今回が初めてなんですよ。この New DNA のアルバムなんか。でも結構楽しいグループですよ。もうオフステージのコンテンツとかも、リアリティコンテンツとかバラエティコンテンツとかもう見てるんですが、音楽聴いててもう本当に毎回びっくりですよ。XG are a group that like, even though this is my first era with them, like I'd known about them, but this is my first era like properly listening to them, like including offstage variety and reality stuff that they've done. It's like 3 meals. I mean that's familiar from the past, but you get my point.
they're just a fun group. Like musically and just like personality wise, they're just a lot of fun. And it's really cool to see a group that's, this is promoted in a world of like K-pop primarily, right? And like I know this is meant to be like a global group and things like that, but to see a group like XG do what they're doing in the environment that they're doing it and doing it so well is so cool to see. XG はまあどんだけグローバルポップグループだ、グローバルマーケットのポップグループだって言っても、メインはまあ日本と韓国じゃないですか。まあアメリカとかも英語喋る国とかでも XG 結構人気あるみたいですが、もうこのどんだけこの K-POP っていう世界はすっごい数のグループがいるんじゃないですか。それにしても XG が毎回やること、毎回持ってきてるレベルを考えるとすごい立派ですよ。 XG は本当にどんだけ日本から来てるポップグループだとしても、もうトップの韓国のグループとか世界中のポップグループとかもう関係なく知らん顔して私たちの音楽を落とすぞドーンみたいに来る XG かっこいいですよやっぱり。Yeah, XG's attitude I think is just really cool. And the fact that biggest K-pop groups, biggest pop groups, we don't care. We're XG. We're gonna drop our music, talk our shit, drop our stuff. Boom, we're here. Deal with it. I think that's so cool. ですが今日のビデオはここまでにしたいと思います。僕の他のXG のビデオ、さらに日英バイリングアルでリアクションビデオを作ったプレイリストをチャンネルページにあります。見たい方はそっち方向に行ってください。ではビデオはここまでにしたいと思います。チャンネル登録、ライク、コメント、その全部よろしくお願いします。じゃあ次のビデオまでさよなら。English speaking viewers, thank you all for watching along with me. Hopefully you enjoyed it as much as I did. One last request from me today: let us work together as a community to bring a little bit of extra happiness back into the world, whether it be checking with your friends and family, holding the door open for somebody, or even picking up a piece of trash off the street. Just one small act of kindness that may brighten up someone else's day to day. And know that wherever you are in the world, should you ever be going through a tough time in your life for whatever reason it may be, even though I'm just some guy on the internet who waffles about music in his free time, know that I will always be a friend and an ally and a shoulder to lean on whenever you need me. So take care of yourselves, take care of each other, spread the love, and I'll see you next time. Bye bye.